limoma. I ngéda yom i yé ntômba i nyo, to i mbii, to maôô, to litihba, tole i njiñ, nyen ba nkal le i yom i, i yé limoma. Jon njiñ i nla binga, i nla ba limoma. Tatam i nla ba limoma i nyo, i nyo, i ke ni bisu. Di nla ki kal le ba yil limoma i ngéda ngim yom i nlel bé balal ba ndamba. I ngéda ngim yom to ngim jam i nke i kokok. Jon matôa ma nla nyodi ni limoma. Ngim kék i nla ba ni limoma. I ngéda u ngwel minkôô ni ngui, nkôô woñ, nkôô woñ i nla bé ba ni limoma i ke ni bisu. Ba yil ki limoma ni maboñok ma mut. Ngim mut i nla bana ntomba ñem. Mut a nla pot ni ntomba bibuk. Mut a nla pot ni kiñ isi. Jon u nok le, hinoo tomga hon hi ya pos i nwii. Mut a nla ki ke mbeñel. Jon u nok le, mbeñel a nloo ngwii. Mu i njel i nyen u nok le, mut a nkoode mbeñel i nwemel. Mut a nleege mut libôk ni limoma. Mut a ngwel bé jam ni moo ma njôô i ke ni bisu. Yom u nlama yi yo ni le, i ngéda mut a mboñ mam ni tomba ñem, a nsôk bana ômsiñ. I ngéda mut a nyi libak li li mbôdô mut, a nsôk ba lôs mut.